2019 gu thainai Christmas thainai aliu nchun changee chiu mai ramai hina, achiujiu changee katha-e. Kasian maidungniu aliu hospital ga, chara makjiu, chariu chiu bam mai di dao bamme. Haibo di ta healing thao makjiu, thainai la mana gu tingmik siniu, wilu le chiujiu la tu khoi kijiu. Mathiu si hallelujah, praise the Lord. Tingwang. Chunwi de, thainai kuku kuibo tingmik ga, matha matha chiu kam makbo thainai, aliu tao mi naina, sai ma thainai ni kali ni la ni thalam, kadi pi khalam si ai, di kara ye. Haira makjiu, thainai chiu khalam mai thiu di thalam tao chiu lo. Palamra, thainai kawang mai i de tu, tukum phuiga, ting cham di di lu le. Asao di ting ma di ma, di si. I de si ma di di sa, i thainai average 70 years ma ta ni. Haichiu se i ting tu di di di. Thank you de, nagu lungsa, abu de gu lungsa bo, ni gu, gu lu han se kai, no, i khating kami le, kai ki mathiu si khat khat khailo, thiu khailo, lo, ni gu thoidam si kai, ni dao bo thiu lo, thai, tingkha ni, hai, sa, ki tingkha la de. Sigiang matingga bamlo. Maomai khangting piu pam ha ma. Sigiang asung sa jiu pakalo. Chilu ni usa na pakalo. Te, chilu na. Hai sai sai, aboi ten ka zo, lan ra siniu. La si ran lo wi ye, mo tung la si ra wi ye. Tung, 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 la pui, la pui. Tung la si ran lo wi ye, mo tung la si ran lo wi ye. Sir. Tung la ra ka sa ba mena kila, tung la, tung la. Lu la ni ra ka, tung la, tung la, tung la, sir. Tung. Ui, la. Kalau ina sir, na tung la. Kahiu, pina. Thank you. Sisi puai lung theng sa ta la ke, puai sa ba ta. Sila. Gift of gold and of incense and of myrrh. Chiujiu aliu hangga wang kabam haise, chunwibo dam lung cham raleng, aliu chunwibo mathabo Christmas ni awang raleng wang bambo-e. Chiujiu mai hina hangga wangkhai kabam mai, aliu ga Tingwang niu thoidam khaibo thiu milo chiujiu, aliu nai chani cham raleng kabam katam katam lamniu wangkhai kabam maitu khanglu thuonkiu-e, khatdi naliu gadi Tingwang niu thoidam khaibo thiu milo. Chiujiu thainai aliu chunwi machamjiu kabam kum, aliu lengjengniu Tingwang Jesu Khrista lungkuang banai mipui, nai mipui aliuniu Once in a hurry this December, city streets and shopping mall. I wish we could slow down and remember the meaning of it all. Wherever you are, no matter how far, come back to the heart, the heart of Christmas. If all you can, cherish the moment, the ones that you love, make sure they know it. Don't miss it, the heart of Christmas. Niu naliu leng wibo chaphao phungjiu wang-e. Haise mai hina leng chunwi mathabo gu-e. Sanbo charao kingkhai mai khang thiu riga Tingwang padam khang thiulo. Aliu mathiuna chapkhang gu khe. Chapkhang gu lujiu, i Bible khat, bam khat keng khaine chiulo sai aliu mathiuna, chunwibo gu sao haise aliu tam khaine chiulo sai aliu pao kumlan lujiu aliu mari king chamra kamne. Bible phakam makdi sui-e king khailo, Psalm 98 gu verses 4 ganiu 8 katang haise i pakhaine, haibo ladkeng, verse 4 haibo ladkeng ganiu, Joy to the world, the Lord has come. Mathalo Rapiu wang-e chiubo lui haise, chamaina khangsum gu idea khai taruang lujiu, haibo lui, Joy to the world haibo lui se compose thiukhai-e chiu-e. Psalm 98 gu verses 4 ganiu 8 katang. Shout joyfully to the Lord, all the earth, break forth in song, rejoice and sing praises. Sing to the Lord with harp, with the harp and the sound of a psalm, with trumpets and sound of horn. Shout joyfully before the Lord, the King. Let the sea roar and all its fullness, the world and those who dwell in it. Let the rivers clap their hands. Let the hills be joyful together before the Lord. Haise Psalm 98 gu verses 4 ganiu ine tangbo. Chiujiu iniu tao plan khaga, thainai iniu theme leng chiujiu ningpad maning gujiu bamboga, LCFD WhatsApp group gadi suggestion ni mai bamsai chiujiu thiukhai-e sitadi, maningpad maning gujiu theme kengjiu maning wang-e sitadi last gara haibo ladkeng sumbo na lukhaibo-e. Siniu tuhoi aliu tao kumlam khaga, iniu aram niam ga aliu kamkam mazai, kating maidung kamkam mazai kamne, iniu chaladkeng khat pipa haisune chiulu sai naliu mathiuna, English ladkeng niu joy chiu nimai joy chiulo, chiu maksai aram malan niura chiu joy chiujiu chiu mathalo chiujiu hanpad khaibo de. Siniu i chaladkeng din paloi de chiusai naliu mathiuna di, naliu rangkhaijiu, naliu like khaijiu mathalo chiu sing khailo. Ja, senlan sumne, ja, naliu piu pana hiunam sanbo, naliu senlan sumne. Siniu i dinpad loi ga chiusai, apen chiu kham ga chiusai naliu mathiuna mathalo chiulo, or joy chiudi joy naliu sune no. Nthainai Bethlehem namdiga aliutu damkhaibo piu Jesu Khrista tu ponwang khai bamme. Tanbi da kha no. Tanbi khai. Nthainai liuchang pui Mary pumgim ganiu Jesu Tingwang nahpiu tu Bethlehem namdiga ponwang khai bamme. Tanbi de ra. Last gara tantu ra koi ra. Last gara naliu like khaijiu marung khailo chiujiu mathiu lu si thane. Jesu Khrista nthainai aleng jengniu ponwang khaijiu bamme. Tha bamlo, chiujiu se thiu macham kam thiu su cham lajiu. Chiusai service loira leng jengna, achi tara kan, theng na mai. Maza ringalo.